Oleh sabab nyan, tanggai 3 Juni geutanyoe peuteutap sibagoe Uroe Nasional Aceh atawa Uroe Rayeuk Bansa Aceh, lagée uroe 4 Desember nyang geutanyoe peuingat uroe nyoe. Keu Aceh dan bansa Aceh, Teungku Chik Muhammad Hasan di Tiro kon sikada peumimpin rayeuk Aceh dalam abad nyoe mantong. Teutapi droeneuh nyan ka jeuet keu saboh ikon, peureuséh lagée Che Guevara di Amerika Latin. Ka jeuet keu saboh simbol peujuangan keumeurdekaan bansa, saboh simbol peurlawanan teuhadab keutidakadilan atawa peunjajahan. Pikeran, tulésan, dan tindakan droeneuh ka jeuet keu bahan rujukan, ka jeuet keu bahan referensi keu keuturonan Aceh ukeue atawa keu soe-soe mantong nyang keuneuk tuléh peukara Aceh. Hana sidroe manusia uroe nyoe keumah jituléh peukara Aceh deungon hana payah dijak glib, dijak lom peue nyang ka lheueh Wali tuléh dalam bandum kitab-kitab droeneuh nyan seulama droeneuh nyan mantong udeb. Pahlawan bansa Teungku Chik Muhammad Hasan di Tiro ka neuwoe bak Ilahi Rabbi dalam umu 85 thon. Droeneuh nyan hana neutinggai sapeue. Hana neutinggai rumoh nyang raya atawa moto nyang mewah. Hana neutinggai boh inah keu aneuk dan cucoe neuh di Amerika. Sipeue sagai nyang neutinggai keu bansa neuh nyang neusayang? Na kheueh kitab-kitab seujarah Aceh dan tulésan-tulésan peukara peujuangan keumeurdekaan. Nyoe kheueh nyang jeuet keu peudoman. Tangui sibagoe kompas, atawa deungon istilah barô jinoe GPS nyang taboh lam moto, bék sisat teuh. Supaya keuturonan ukeue nyang akan sambong cita-cita peujuangan droeneuh bék sampai sisat-sisat lé. Nyoe nyang geutanyoe jeuet tatuwoe. Tapi na sibagian manusia, meunyoe pih jeuet takheun sibagoe manusia, nyang seulama 10 thon nyoe jidong meugleng jikeulileng droeneuh nyan, jiba keunoe jihu keudeh untuk keupeuntengan peukong droe dan peubrok ureuëng laén, keuneulheueh bandum jikhianat. Kon jikhianat keu cita-cita peujuangan droeneuh mantong, pih trok bak jiwa raga dan martabat nyang mulia keumah jipeubloe cit. Lôn ulang lom, lagée peue nyang dokto peugah bunoe. Siuroe yoh gohlom droeneuh neumeuninggai, trok geuleugong rayeuk dari Pulo Jawa, jijak intat surat untuk peusah bahwa wali neugara Aceh ka jeuet keu ureuëng indon keulayi. Kamoe hana hireuen supo peukateuen nyan. Watée nyang mulia keunong stroke thon 1997, awaknyan jipeucat 80 persen nibak peungikot seutia wali di Stockholm, teumasok almarhum Teungku M. Daud Hussein, Panglima Angkatan Darat Aceh Merdeka nyang keuphon. Alhamdulillah, naseb kamoe nyoe na leubeh jroh, sikada keunong peucat mantong. Teutapi wali neugara keumah jipeubloe keu indon watée droeneuh nyan dalam na doá. Seujarah akan jeuet keu saksi, dan generasi Aceh ukeue akan geuturi jeunèh-jeunèh manusia nyang dong di likot buet karôt dan khianat nyoe. Awak karôt-karôt nyan jinoe ka seungab blem-blom. Hana narit meusikrek lé óh lheueh hana lé wali. Han keumah peugét lé peunutôh wali lagée nyang ka-ka. Awaknyan teungoh gabuk deungon UU PA nyoe, UU PA jéh. Kanun nyoe, kanun jéh. Rakan nyoe, rakan jéh. Teumasok rakan wali nanggroe untuk mita pangkat dan keukuasaan. Geutanyoe ureuëng Aceh Merdeka nyang mantong sambong peujuangan indatu, hana urusan sapeue deungon istilah-istilah otonomi basi nyan. Uroe nyoe, untuk tasambong peujuangan nyoe, Geutanyoe tapeureulée Dokto Teungku Hasan Muhammad di Tiro leubeh nibak watée droeneuh nyan mantong udeb. Kon dalam beuntuk fisik, teutapi dalam beuntuk ideologi nyang ka neutuang dalam tulésan dan tindakan droeneuh nyan. Paduka Yang Mulia Wali Negara Teungku Chik di Tiro Muhammad Hasan. Jasa dan peungorbanan Paduka na sabe dalam ingatan bansa. Peujuangan Paduka teutap meusambong. Rot ueh nyang ka Paduka buka, nyan kheueh jalan keu kamoe uroe nyoe. Ileumé nyang Paduka tinggai, nyan kheueh seunjata kamoe. Kamoe teungoh meuraéh-raéh laju, meujak bacut-bacut, sampoe trok bak tujuan keuneulheueh, yakni merdeka. Merdeka! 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 Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Teurimong geunaséh nyang rayeuk that keupada Saudara Yusuf Daud nyang ka lheueh geuba sikrak dua haba peuingat keu geutanyoe. Seumoga meujadi peutunjok bagi geutanyoe masa ukeue. Acara yang terakhir, yaitu acara penutup beserta doa yang akan disampaikan oleh Teungku Ramli. Sigohlom Teungku Ramli meulangkah ateueh podium, lôn tuan lakée meu'ah nyang rayeuk that, kadang na kata-kata lôn nyang hana sesuai atawa nyang teulanjur dalam lôn pimpin acara nyoe. Jadi, Teungku Ramli meulangkah ateueh podium. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Uroe nyoe ban doa bacut, bacut berkah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. آمين. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. آمين. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. آمين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. آمين. إياك نعبد وإياك نستعين. آمين. اهدنا الصراط المستقيم. آمين. اهدنا الصراط المستقيم. آمين. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة، آمين، وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. آمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. آمين. ربنا هب لنا من الصالحين. آمين. ربنا هب لنا من العاملين. آمين. ربنا هب لنا من الراشدين. آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة، آمين، وفي الآخرة حسنة، آمين، وقنا عذاب النار. آمين. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا، آمين، وانصرنا على القوم الجاهلين. آمين. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا، آمين، وانصرنا على القوم الفاسقين. آمين. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا، آمين، وانصرنا على القوم الكافرين. آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة، آمين، وفي الآخرة حسنة، آمين، وقنا عذاب النار. آمين. اسمع دعاءنا، آمين، وركوعنا، آمين، وسجودنا، آمين، وصلاتنا يا رب العالمين. آمين. وصلى الله وسلم على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. آمين. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.